Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Alhaakumut takathur. Iti panagiinno nayo ti maysa ken maysa nga agurnong, ket isu iti mangiyaw awan kanyayo. Hatta zurtumul maqabir. Aging gana sa rungkaran nyo dagiti tanem. Kalla sawfa ta'lamun. Haan, maamuan yun to ti pudno na. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Manen, maamuan yun to. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Haan, numaamuan yun to ti agpayso nga kapanunutan nyo. Latarawunnal jahim. Tapudno, makita yu iti umapapoy nga impyerno. Thumma latarawunnaha aynal yaqin. Manen, makita yu ti pudno nga panagkita. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Kalpasan na, damaganda kayon to day tanto nga aldaw, dagiti ragragsak nga pinagpen na kanyo.